Ngibingelele ubhuti nosisi, ngibingelele lonke ikomiti elikhona. Ngibingelele bonke abagcotshwa bakaNkulunkulu abakhona ngiyathoba. Amen. Igama lami-ke nguMlungisi Ngwantshakala, lokho akubalulekanga, kubalulekile ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Haleluya. Ngumncane-ke kunabo bonke bengashumayela umusa kaNkulunkulu ukuba ngaphandle namhlanje. Cela siye encwadini Matthew 6 verse number 33. Yes. Yes. Verse number 33, ngicela ufunde. But seek first the kingdom and his righteousness, and all things will be given to you as well. Amen. We are talking about the kingdom of God. Ubhuti Nzimande kusevele waqeda yonke into. Ngogoqa wonke ngoba kade sengizokusho nje thatha isikhathi esincane bese ngihlala phansi. Hallelujah. Uma singagijima nje bazalwane kancane, ngifuna nje ukuchaza ukuthi how to seek the kingdom of God. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, seek first the kingdom of God and everything iyokwenezela. Lithe lesiZulu, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu, konke umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Alisho ukuthi umbuso kuphela, kodwa lithi nokulunga kwakhe, bese lithi konke kuyokwenezela. Amen. But igospel yanamhlanje ithi woza uzolanda izinto zakho. Amen. Ayisho ukuthi seek first then bese uyalanda. Nisekhona? Now ngifuna ke sibheke ukuthi how to seek the kingdom of God. Ake sigijima si Matthew 5. Matthew 5. Cela nje siqale verse number 3. Blessed are those who are poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Amen. Blessed are those who are poor in spirit. Babusisiwe labo abampofu emoyeni. Amen. Yini ukuba mpofu emoyeni? Ngamanye amazwi, to seek the kingdom of God, one of the things you need to do, ngeke ngize ngiyibale, ziningi kakhulu. You need to be poor in spirit. Fanele ube mpofu emoyeni, meaning be dependent to God. Amen. You need to surrender your life to God. Die to God. Hallelujah. Ezethu obhala kahle baqale kusiyo bathemba labo kubantu. Amen. Lithi ngakho thembelani kuJehova. Nisekhona? Now, if the Bible says be poor in spirit, noma babusiyo labo bampofu emoyeni, it means there is no other place esingadependela kuyo ngaphandle kukaNkulunkulu. Amen. Now, if you read the book of John, book of John, mangabe ufunda lapha John 3, uqala lapha ko verse number 1, sithola uNicodemus ulandela uJesu. Jesu ubuye ethempelini. Usho uNicodemus, manje Nkosi, umuntu angenza kanjani ukuze angene embusweni kaNkulunkulu? Amen. Usethi kuJesu, usiyaphendula uthi you need to be born again. Ngifuna ukutshela ukuthi the first requirement, you can't seek the kingdom of God if you are not born again. It is almost impossible to seek the kingdom of God if you are not born again. Because the spirit that you are operating with is the spirit that is against the spirit of the kingdom. What is the spirit of the kingdom? Amen. The spirit of the kingdom is the Holy Spirit. As we know, there is an evil spirit and there is Holy Spirit. Uthe mayichaza ubhuti uNzimande wathi everything iyadalwa uNkulunkulu. Everything was created by God. Every spirit was created by God. Uzubone ngelinye ilanga, if you read the book of Samuel, lithi iBhayibheli uSaul, uNkulunkulu wathumela umoya omubi and evil spirit ukuthi ibambe uSaul ukuze kuze uDavid ezodlala ihabhu, bese umoya omubi yaphuma kuSaul, of which means there is evil spirit and there is Holy Spirit. Now why do we need to be born again? Amen. Uyabuza lo, why do I need to be born again? Because uNicodemus wayeza ngokuthi yena ucabanga ukuthi uzokwenza imisebenzi yenyama. To Ephesians, there is no Confident in flesh. Amen. Kuthi abazalwane, there is no confident in flesh. Belifundwa manje, there is no confidence in flesh. Now, yini into ayifunwa ukwenziwa uNicodemus? UNicodemus wayecabanga ukuthi uzothi uJesu, wena Nicodemus, vele uhambe uhlale lapha phezulu, unikele, wenze yonke into, ugqoke icathulo ecijile and everything. But wathi uNkulunkulu, be born again. So, ngifuna uku-emphasize ukuthi you can't seek the kingdom of God if you are not born again. Manje iphutha esisuke salenza thina abashumayeli ukuthi sifika abantu singabatsheli ukuthi abasindiswe. Bafika abantu babona ukuthi okay kuyashunyayelwa, kuculwa kanje, okay kwenziwa kanje, bangatshelwa about the kingdom. Now, the kingdom of God, ukuze uthole i-kingdom of God, in order for you to inherit the kingdom of God, you don't need to sing, you don't need to preach, you don't need to usher, you don't need to play your keyboard, but you need to seek it by being born again. Now, many of the people bafike bahlale phansi ba-observe ukuthi kwenziwani enkonzweni, ba-apply science ukuthi okay, enkonzweni kwenziwa ukuthi nokuthi nokuthi, if you do this and this and this and this, therefore I'm born again. No, I want you to tell you ukuthi being born again is not by your works. Amen. Ngicela ngigijime, sengizohlala phansi. Verse number 4, blessed are those who mourn, for they will be comforted. Verse number 5, blessed are the meek, for they will inherit the earth. Verse number 6, now ngifuna sibheke verse number 6, Matthew 5. Now, blessed are those who hunger and thirst for righteousness. I-righteousness ayikade ichazwa manje. Now lithi iBhayibheli, babusiswe kanjani abalambile? Balambela ini? Babusisiwe abalambile, boma, bomela ukulunga. Amen. Uyazi bazalwane, our nature, i-nature yomzimba wethu, our flesh ilambe kakhulu. Njengoba uNkulunkulu wakha umzimba wethu, wakha ngomhlaba, our flesh ulambele izinto zomhlaba. Njengalokhu uNkulunkulu, if you read the book of Genesis, Genesis 1:26, if you read kahle noma ufunda ukwakhiwa komlilo, iBhayibheli, uNkulunkulu wamphefumulela ngomoya wakhe, okusho ukuthi umoya asiphefumulela ngawo usuka kuyena uNkulunkulu, okusho ukuthi ngamanye amazwi umoya kaNkulunkulu is seeking God, but inyama is seeking the things of the flesh. That is why lithi izwi kaNkulunkulu, ngokuba komoya kuphambene nani? Nokwenyama. Lezi zinto lezi zombili zenza njani? Ziyalwa. Now if you read la, lithi iBhayibheli, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Babusisiwe bomile, bomela ukulunga, bomile, balambele ukulunga, ngoba bayosuthiswa. Now ngesibheke la, lithi iBhayibheli abomile, ukoma. If you are thirst, ukulangaza. Kahle kahle amanye amazwi, mangabe nje uwomile noma ulambile, usuke ulangazelela ukudla. Amen. Now if sithi abomile, balambele ukulunga, kusho ukuthi usuke kufanele uyilangazelele i-kingdom. Nisekhona? Ezethu ohlabelelayo, siyalilangazelela. Amen. Ethi nanta siyalibona, silibona ngamehlo enhliziyo, siyalilangazelela. Now ngifuna sibheke ukuthi if you read the book of Mark, Mark 11 verse 12 to 16, Mark 11 verse 12 to 16, lapha kumina ufundeka kanje, verse number 12: The next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season of figs. Ngifuna sibambe ukuthi because it was not the season of figs. La uJesu uhamba nabafundi bakhe, baqhamuka eBethani. Lithi iBhayibheli wezwa ukulamba. Amen. So uma uJesu elamba, lithi iBhayibheli wabona isihlahla somkhiwane. Bamba la. La uJesu wayesebafundisile abafundi bakhe ukuthi yena uyini, ungumvini. If you read the book of uJohn 15, ukuthi yena ungumvini wona. ndawonye. Now lithi iBhayibheli uJesu wathi selambile, wathi ehamba, he approached in a fig tree, ngamanye amazwi isihlahla somkhiwane, but wathi mayefika ukuthi uzothola ifruit, waba disappointed, wangalithola. Amen. Now Jesus elambile wahamba wayemthini, ngoba emthini la sithola khona izithelo. Now uJesu urebuke abaFarisi ngelinye ilanga, uthi wenzalo yezinyoka, khombisani ini izithelo zokuphenduka. Now sithola uJesu in the book of Mark uya esihlahleni uyofuna isithelo. Amen. Ngamanye amazwi, if you are hungry, you go to the tree. Ngamanye amazwi uJesu uyini? UJesu, mina ngumvini oyiwona wona ngamagatsha. Ubaba ungumlimi. Usethi lelo gatsha elingatheli ithelo ngokwalo ngiyolinquma. Now uJesu kuya kwakhe esihlahleni waye apply izwi vele ayitshela abafundi ukuthi mina I am the true vine. Okusho ukuthi if you are hungry, you need Jesus. Now, the only way to enter to the kingdom, the only way to seek the kingdom is to read the word of God. When you read the word of God, it means that you read Jesus himself because Jesus is the word. Nisekhona? Ngicela nje sigijime sibheke ke manje, sikubhekile ukulamba, ake sibheke ukoma. If you thirsty for something, abanye abantu kumela utshwala. If you are thirsty, manje uma ngabe ume ngempela noma uhambe endaweni zasemakhaya noma mhlawumbe ulusa inkomo ufuna ukuphuza, ugcina usuphuza namanzi angcolile ngenxa yokuthi womile. Manje ukomela izwi, sometimes ngifuna ke sibheke nje sengizohlala phansi. Sometimes we seek the word of God. Sometimes we seek the kingdom of God, but there are things that hinder us from entering the kingdom of God while we are seeking the kingdom of God. Now, if you read the book of John 19, verse number 27. Jesus. John 19 verse number 27. Cela omunye nje ophethe lezulu angifundele Mark 15 verse number 23. Mark 15 verse number 23 owesiZulu. Mina ngapha ngizobheka uJohn. Cela ungiqalela wena oka Mark 15 verse 23. Mark 15, verse 23. Yes. Amnika iwayini elixutshwe nemure, kepha akalamukelanga. Verse 24. No, 23 wodwa. Ngicela sifunde nangu u-19 uverse number 28. Later, knowing that everything had now been finished, and so that the scripture would be fulfilled, Jesus said, verse number 20, okay. And Jesus said, "I am thirsty." Verse number 29, a jar of wine vinegar was there. So they soaked a sponge in it, put the sponge on a stalk of the hyssop plant, and lifted up to Jesus' lips. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." Amen. Jesus was thirsty esiphambanweni. Lalela, ngicela ubambe la. Mangabe ufunda lapha in the book of Mark, uJesu wathi omile bamnikeza imure. NgesiNgisi i-myrrh, mure. Of which means bamnikeza isiphuzo esithizeni esimnandi. Okusho ukuthi abafundi bakhe njengenkosi esesiphambaneni omile kufanele he deserves something enjani? Emnandi. Now if you read the book kaJohn, uJesu la uyamemeza uthi ngomile. La ababemnikeza khona ilokhuzana. Ngicela uqhubeke sisi lapha ku verse number 24. Khonto ekufuna siqaphele. Verse 24. Yes. Ayesembethela esiphambanweni, abelana izingubo zakhe, enzelana inkatho ngazo ukuthi yilowo nalowo uyakuthathani. Phinda u23 wokugcina. Verse 23. Amnika iwayini elixutshwe nemure, kepha akalamukelanga. Kepha kalamukelanga. La sifunda khona lithi iBhayibheli uJesu bamnikeza ini? Uviniga. Uviniga, siyazi uviniga bazalwane wenze njani? Uyababa. Now if you read the book of the prophet Amen. If you read the book All right. If you read the book of Ezra, all right, bazalwane. Now, cela singaqhubeli kudukele le verse. But if you read the la sifunde khona, lithi iBhayibheli bamnikeza imure. Uma bemnikeza imure wayinqaba, uma bemnikeza ilokhuzana iviniga wayivuma. Emphasis yami lapha ekutheni kunezinto esithi mangabe sithi we seek the kingdom of God bese siyayithola, and if we get those things, lezo zinto lezo okusho ukuthi there are people who preach the word of God. Ngifuna nje siqale la, people who preach the word of God, and abantu abashumayela izwi laNkulunkulu abafani. So there are people abazoshumayela izwi laNkulunkulu kanti bakufunza ushevu, and there are people abashumayela izwi laNkulunkulu abakufunza izwi. Nisekhona? Now la usithola uJesu omile. Mangabe omile uJesu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi mangabe semshilo uJesu, wathi nje esemshilo wakhala wathi, "Eloi, Eloi, lama sabathani?" Baba umshilo kusho ukuthi uNkulunkulu wayengasekho, waqala wezukoma. Ukusuka kwaNkulunkulu kuJesu kwamenza ukuthi ome. Now, if you don't have the word, you always hunger for it. And if you hunger for it, ungathola noma ngayini. Bangakunikeza noma ngayini. So the gospel today ishunyayelwa ngabantu abaningi futhi nabangcono nakunathi, kodwa badlisana ushevu. And there are people who preach the gospel kabani? KaKristu. Now lithi iBhayibheli uJesu wayinqaba imure kodwa uviniga wawuphuza. Mawubheka izwi kaNkulunkulu alimnandi, liyababa. Kodwa manje if silithatha sili-apply enhliziyweni zethu, even though libuhlungu liza linjalo, it will work for us. Nisekhona? But there are things as if you are desperate to know God, then uthola imessage wrong. Then uze la ngaphambili uzoboasta kanti uboasta ngento wrong. Ufundiswe the wrong thing. Hallelujah. Now, this is how to seek the kingdom of God. Ngiqale ngathi you need to be born again. First requirement. You can't seek the kingdom of God if you are not born again. Because if you are not born again, your flesh, izinto ozenzayo zirely kakhulu enyameni. And if izinto ozenzayo zirely kakhulu enyameni, it is impossible to seek the things of God. Number two, ngathi you need to be poor in spirit. If you are poor in spirit, be dependent to God. Depend on uNkulunkulu. Sacrifice your life to God. You can't you need to know what I can't live without God. Number three, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Ziningi izinto imizimba yethu noma inyama yethu eyomele. But uma ngabe somele ukulunga kwakhe, siyawusuthiswa. Amen. Sitting down, ngizodedela inceku kaNkulunkulu. You need to seek the kingdom of God. Because if you don't seek the kingdom of God, which means there is the kingdom that you are working for. Amen. The kingdom of God is operating in the name of Jesus. And there is another kingdom which is operating in Antichrist. Amen. Hallelujah. Yo, sure. Ngokuba.